Bismilláhir rohmánir rohím. Añár abas fúnodde zedún manúic ókkol asó, beggúnoré añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorí onora beggún bála asó, Allattú dua gorír, Allah taala beggúnoré bála rakók. Aziya uggúa bicí zoruri topic loi onorár sámne házir óiyi, íba óilde ki, right of information. Fottí insánottú ekkán hók asé dé ki, insán íbar mutaallek zeto kisímma ham soler, faisala ókkol ór, decision ókkol ór, ínor mutaallek hár kisímma maalumat manúic íbaye fon, zanon, yián íbar right. Endilla honó somaj óiye dé óitigile, community óiye dé óitigile, ei somaj community lla buliyére honó hókumote otóba honó uggúa organization e, honó uggúa independent manúice honó kissú faisala loiye dé óitigile, ham goré dé óitigile, ei hókumot íbar uore wajib, endilla organization or uore otóba independent manúic íbar uore wajib yián dé ki, ei community re, somajore fura bábe information don, ki ór ki nór ín zanai don, sámme ki óibo fon lager hoddé hotá ínore buzái don. Yián ekkán endilla right, zendilla tuáñr hána finar right asé, zendilla tuáñr protection or right asé, endilla ekkán right, ziyán international law ye tuáñre di raikké. Kanune fottí insánore endilla ekkán right di raikké, maalumat fon, zani faron, yián ítar right. Hókumot ókkole ze cómot moidde nizor nizor community lla buliyére ham goré, te hókumot ókkole information ín de. Bolke duniyar fottí hókumotor eçe, fottí decor eçe ín kanun banaiya asé. Boro boro tonzim ókkolor eçe, UN asé, endilla OIC asé, hé, ASEAN asé, aró boro boro Afrikar boro boro tonzim ókkol asé, beggúnor moidde yó endilla kanun asé dé ki, fottí fordo, fottí insánottu ki soler, ki no soler, ínor information fonor right asé, kanune right ín di raikké. Toi dibar fore fore right ín kanune aró ki goijjé hoilé, manúic fottí zonor eçe maalumat ín foóñser né no foóñser, yián confirm óibolla buliyére media hoiyére jinis hoddún raikké, TV, television raikké, febar fottirika raikké, magazine ókkol bana, endilla aró social media, ar endilla aró bout jinis ókkol raikké, zinor zoriya ei hotá confirm goré dé ki information ziyán kanune fottí insánore zanibar hók diyé, ei hókkán fottí insánore foóñiccé ki no foóñse, ei hotár confirm óibolla buliyére duniyar moidde hár kisímma media ye ham goré. Te eto boro zoruri jinis yián. Ei jinis yián añára Rohingyalla yó same. Bormat ó kanun ín asé. Lekin añára Rohingya Bormat asílam de thaimor moidde zendilla oinno oinno right ottu añárare maharum goijje, education wagaira right ottu maharum goijje, same thaimor moidde information or right ziyán asé, yíanottúno maharum goijje. Añárar mutallek Borma hókumote zeto kisímma decision ókkol loiye, plan ókkol banaiye, hono kisímma maalumat ínor mutallek añárare no de hókumote, ar local authority ókkole yó añárare no de, hono organization ókkole no de. Etolla añára añdá asílam. Añárare zeén mone hoó en gorí faijje, añára ínor hono toiyari gorí no fari. Kiyólla añárare right yíanottú maharum gorí rakkíl de etolla buliyére Borma hókumote. Same time bái ókkol aziya beci lamba thaim óite Rohingya koum, Rohingya koumolla buli ham gorédde manúic thaime thaime, Borma azad ói baade óite hoó, thaime thaime, fottí thaime thaime kissú kissú koumolla ham goríbolla nille de manúic ókkol dehá giyé, siyasot gorédde manúic ókkol dehá giyé, tonzim bañdí goijjé de dehá giyé, ekala ekala goijjé de dehá giyé. Lekin fore fore e Borma azad óiye de, ettóttu cúru goríyore zedún maincé ham goijjé, aij foijjonto ze tará ham gorér, e manúic inor uore ekkán wajib asíl de ki Rohingya koumore complete information don, ki ór, ki noór, cámme ki óibo, ki noóibo hoódde yíanor ekkán information don, yían Rohingya koumor fottí fordor uore ekkán ki right accíl. Rohingya koumolla ham gorédde manúic inor ekkán responsibility wajib accíl. Lekin Hákikotor maze zodi tuwai saito de gile, ei right yíanottú Rohingya koum zendilla Borma hókumotor torfóttu mahárum óiye, endilla koumolla ham goijjé de manúic íine yó koumoré mahárum raikké. Tarár mutallek ham gorér, lekin ham ki gorér de, hoddúr giyé de, cámme ki óibo de, honó Rohingya fordóbacóre nozané. Yían ekkán rightor, right no de de, right no diyére zulum goijjé hoilé yó sóiyi óde, endilla ekkán hotá. Right of information, ziyánore international law ye recognize goré, fottí insánor hók buli hoó. Yíanottú mahárum óiccílam añára. Asólor maze hotá iín hoónor wojá óilde aziya, añáráre kissú maincé, Rohingya kissú maincé sual gorí aiccé. Hoóde, "Dhaktor sáb, añárar siyasot ehón ki soler? Hoddúrot foóñiccé?" Endilla duwá uggúa maincé añáre sual gorí aiccé. Añí sual íbar mutallek báfilam, ki óiye, endilla ká sual gorér. Hákikotor maze honó íba duwá uggúa maincé sual goijjé de, ítarar sual no, fura Rohingya koumor sual. Kiyólla Rohingya koume nozané de, Rohingya koumor murubbi ókkole ki gorér, ki nogorér, tarár issue hoddúrot foóñiccé, hoddúrot no foóñse, cámme ki óibo, ki noóibo, ín nohoó maincóre. Ehátolla bóliyére pablike ín nozané, ehátolla íba fura pablikor sual. Añáttu eén buzón táiyer. Toh honikka hoóit faren, murubbi ókkole information nodito ká, Facebook, Twitteror maze kissú Englishor maze leké. Lekin bái ókkol Englishot lekíle añárar koum honó English no, Arobi lekíle yó añárar koum honó Arobi no, ín nozané. Toh ín lekíle yó nozaníbolla lekí fon ói zagói. Toh yar bade yó bazu cóme Englishot leké de, Arobi leké de, ínor maze yó ene beci beci dehá zare duiyán ekkán foto, yar bade nisottú dui tin sotor hotá. Eddúr zoriya koume zani fare de endilla information no. Bolki maincé endilla báfe de, foto hoó de inde ehón duniyar maze zendilla mone hoilla banai fare Photoshopor maze. Tóile ín eto hoddúr biccác gorónor ekkán possibility asé hoó de yíanore maincé báfe. Ehátolla bóliyére koum, añárar Rohingya koum íba zendilla Borma hókumotor átor maze informationor right fon ziyán asé, rightottú mahárum asíl, endilla koumor murubbi ókkolor átor maze yó right yíanottú mahárum óiye. Yían aziya buli no, Borma azad ói cúru óite zedún ham gorér, éttu óite cúru goríyére aij foijjonto beggúnor átor maze koume right yíanottú mahárum asíl. Toh yíanor zoriya ki nuksan óiye hoilé, koumor de koumor dormiyanot ham gorédde manúicor dormiyanor maze uggúa boro dhebal fori roiyé, ekzonore ekzon nosiní. Dhebal íba foronor zoriya ki nuksan óiye hoilé, beci beci nuksan óiye, zudiyó nodekír añára toratori, añí hokkán jinis incáalla dehá dibálla bóliyére kucíc goijjúm, ki nuksan óiye hoó de yían. Hoilam fon ek lombor óilde ki, koumor de koumor murubbi zine ham gorér, ínor mazottú uggúa boro dhebal fori giyói. Ekzonore ekzone nosinír. Yar resultor maze dui lomborot ki ói giyói hoilé, koumor bútore bák bák ói giyói manúic. Hodún manúic endilla ói giyói de ki, uggúa murubbiye ham goillé íbare yían bála ók, háraf ók, yíanore suk hári support goré. Jonnotot loi zaile loi za, añárare jahannamot loi zaile loi za, añára tui yíanore support gorat táikkum. Endilla hodún group nili giyói koumor bútore. Kiyólla yían information nai de, ki soler, ki nosoler. Dusára areggúa group ki nili giyói hoilé, ze murubbi zibá iye goríbo gorók, háli ítare gail dibo, ítare yíanore háraf hoóibo, ítar bonnai goríbo, ar ítar hár hamore propaganda gorér en hoóibo. Social media asé, aró hoóite asani. Te endilla uggúa team nili giyói, kiyá nille, ítarattú sóiyi information nai de yátolla bóliyére. Tesára areggúa group hondilla ói giyói hoilé koumor bútore, zibá óilde ki nizab party, nizab mari táke. Zane, sukó deké, fucá horí asé, nize hái loi farer, solafira gorí farer. Te hoó de ki, añáttu kiyólla edún duwadi gorá forer. Añí ehón zudi se ínore dahái dahái dile, hone ki gorér, hone ki nogorér, information ín publicor right asé, en hoiyóre dahái dile, toi óito fare ham gorédde murubbi íba añár loi goccá ói zaibói. Óito fare murubbi íbare support gorédde hodún manúic asé, íne añáre gail dibo. Te añáttu ki zorurot foijjé, añár cánti, añár bát, añár fuain sáin loi añí bát háidde eçé. Añáttu kiyólla edún beizzotir mazé gola forer. En hoiyóre hodún nizab mari táke de silent party uggúa yó añárar koumor bútore. Koum bák bák ói giyé. Iínor gura saáit ói gile kiyólla endilla bák bák óiye buli hoilé right of information ziyán asé, ei jiníssanore koumore di no fari, e hotálla buliyóre endilla hodún jinis ói aiccé. Yíanor zoriya aró ki nuksan ói aiccé hoilé, koumottú zettór maidde information nái, koume ekkán noiya bábe koumolla, koumor future olla ekkán decision loito sailé, fáisala loito sailé, loi no fare. Kiyólla ítarattú malumat nái, information nái. Agor information ín tákito, ehón soledde information ín tákito, ére ínor zoriya zodi se honó ekkán háraf ódde yían dekíto, manúic fáldaito. Rastat nili uzari sikkaraito. Manúic, ín zodi bála ódde dekíto, manúic ham gorédde ínore support gorito, aró bec goríbolla hoito, endilla kissú jinis óito. Otóba zorurot foille update gora foiddé gile, noiya decision lowa foiddé gile loibolla duñrito koume. Jinis ín gorí no fare. Kiyólla? Koumor decision koumor átot nái, loi no farer kiyólla, ítarare right of information íbattú ki raikké? Maharum raikké de, etolla buliyóre. Yían arekkán nuksani óiye de jinis ókkol bútore. Sair lombor arekkán nuksani añí ki dekír buli hoilé, te zodi information di diyére endilla koumor murubbi ókkol ham goijjé de táito, koumor noujuwan ókkol nisottú uçédde íne ítarare dekí dekí ekkán ki goittó, role model buli hoó, kuduwot. Ítarar uggúa siyasi kuduwot hísabe manito, ó, añárar murubbi ókkol endilla gorí gorí siyasot gorí giyé, tóile añárattún endilla gorí gorí za foribó, ekkán cíkito, cíki baade endilla gorí ere siyasot goríbolla buli noujuwan ókkol yó kucíc goittó. Aijja noujuwan ókkolor bútore endilla jinis ín nái, kiyólla ítarar role model zibá kuduwot buli hoór, siyasi kuduwot, siyasi murubbi zibá fon asíl, jinis íba tará no fa. No fa kiyá? Information no de, information dito buliyére óde óde jinis íba faito. Bolke arekkán nuksan ki óile, right of information no donor zoriya siyasot gore otóba koumor murubbi uggúa ham gorí zaite zaite ze kissú thaim bade manúic íba duniyattú zailé goi, otóba hamottú ham yían sári di félailé, ham ín, zedún mehénot goijjé beggún azi zagói. Ar zone aiyóre yíattú dóri tuli loi zaiyóre ham gorí loi zaiyum hoódde, ei rasta íba no táke. Yían tuáñr issue bolke endilla hoi faribá, murubbi íba mori zonor fúañre fúañre tuáñr issue mori giyé goi, tuáñr kodiya mori giyé goi, endilla ói zagói. Kiyá? Koumore information no de tolla, right of information ottu mahrum raikké de, e hotálla buliyére, e jinis ín óiye. Endilla aró ki óiye? Koumor bútore ham gorédde ínor bútore, ziíne ham gorér, ínor bútore afosor maidde ekkán network boni no fare. Beci zoruri jinis yían network yían bonon. International community ttu zodi support lowa foredde óite gile, afosor maidde ekkán mocuwara gorí fare de endilla ekkán network tákon, zar zar buzé tete ham no goron, ekzon ekzon loi mocuwara gorí baade ekkán faisala loi yar baade ham gorí faron, endilla ekkán network or zorurot. Koumottú information no tákonor zoriya endilla ekkán network boni no fare. Bolke endilla network boni no fare de no, koumore murubbi honnúaye ham gore, honnúaye ham no gore, yían basibar chance no de, right of information no tákonor zoriya. Chance no de de tolla buliyére koume aij foijjonto fottí koumor fottí fordo bocoror dilor maidde unity, unity buli hoi hañde. Bout zone social media maidde bout dhoilla bodhilla goríyére nizor furanire zahér goríbolla kucíc ó goijjé, lekin unity yían fai no fare. Kiyólla unity yían fai no fare de, manúicor bútore right of information hoódde jinis yían ttu maharum asíl de tolla buliyére. Tóile báiyain, ei right of information yían eto boro jinis de, ziyánor zimmadari kanune fottí ham goróiya, fottí hókumot, fottí organization, endilla fottí independent ham goróiya activist, ítarar uore di raikké, ítarar uore wajib, koumore zanai don, somajore zanai don, ki ór, ki noór, ki óibo cámme, ki noóibo, ei somosto hotá detail loiyóre, tofsil loiyóre koumore zanon, koume buzé de zuban loiyóre zanai don, yían zoruri wajib. Yían onor hólolor zoriya, yían amma nuksan ainor zoriya, hodún nuksan aiccé hoilé yían gonar gade edún nuksan aiccé. Añí toó sairgán fañsgán sógan tuáñráre cámme aní daháilam, ki óiye buli hoó koum mazé. E hotálla endilla jinis iín honó añárar koumor bútore noó, oinno koumot ó endilla asé, óde endilla iín koumor elómdar, somojdar, expert ziín asé, iínor uore ekkán wajib ói táke de hámica, zomana zomana fottí thaime thaime iín koumoré dahái don. Koumor bútore ki homi asé, ki homi nái, jinis iínoré highlight goron, zanai don. Iín alem, elómdar manúicor uore zimmadari boni táke. Toi e hotálla bóliyeré, añí aziya añár báiyor suallan fúniyeré koume siyasot ki soler ar siyasot añárar yián hoddúr foóñicce hoódde ei suallor uore kissú dui sairor light dibálla bóliyeré añí kucíc gorír. Ek lombor or maidde añí siyasot haré hoó, haré nohó, kitabor mazé ki asé añí ikká nozaiyum. Lekin añárar koumor bútore ki siyasot asé, iín onor ekkána uore highlight goríbálla kucíc goijjum añí. Ek lombor or maze añára ere koumolla buli siyasot gore buli hoó de, awam maincé siyasot gorer en buze de, endilla jinis ókkolor bútore ek lomborot ki hoile, manúic hodún bou boiyore siyasotor gof mare. Háli thaimor maze ekkán endilla dhoóñr dhoóñr hotá ókkol hoile demagor maze uggúa enjoy lage. Thaim pas goríbella ariba. Endilla hodún guruf bañdí bañdíyore, fucá horí asé manúic inottú, kissú kissú elóm ó asé, te iíne bou boiyore gof mare. Endilla manúic iín saáito gele Pakistanot ó faiba, Mokka Corifot ó faiba, Rengunot ó faiba, saát duane, saát duane bou boiyore ki marer? Gof marer. Dhoóñr dhoóñr hotá ókkol hoóbin. Bade Amerikat ki soler, Yurobot ki soler, Borma hókumote ki gorer, iín hoóbo. Ar faille zudi se ere koumor murubbi uggúa duare hotá nilaiyore ekkána goríyore, dhali siñçibo, moris siñçibo, en goríbo. Iín hodún soler de siyasot. Ziba bái, tuñí añáre sual goijjó, tuáñr koumor siyasot bútore ek lombor siyasot iyan. Iín hono faida de de siyasot no. Dui lombor siyasot ziín añárar koume gorer, ibare hoó de, Englishor maze hoó de political analysis. Arobir maze hoó de tahlil siyasi. Añárar hotár maze en hoó, siyasotor hotá hoón. Te iyanor mani óilde, Borma hókumote hono ekkán goijjé de óite gele, Rohingyalla buliyore, otóba hono ekkán endilla step loiyé de óite gele, jinis iyanor ekkána gorí highlight goron, ar iyan ki jinis buzái don, iyar baade iyanor zoriya faida ki óibo, nuksan ki óibo, Borma governmentor, Bormar publicor, endilla Rohingyar faida ki asé, nuksan ki asé, ei somosto kissú hotá iyanottú niyalaiyore buzái don, iyanore hoó de political analysis. Iíno goródde kissú manúic asé, lekin beci hom manúic. Óite fare fura koum 3 miliyonottu bec asé de endilla uggúa koumor bútore tuwai saile sair fañs zonottú bec no óibo. Óite fare ekzon duizon en hoilé sóiyi óibo. Political analyzor ham gorédde, siyasot gorír buli hoiyóre, siyasotor nam diyére soledde endilla, otóba publice, koume, somaje inore siyasot buzedde endilla siyasot asé, ibá óilde dui lombor. Tin lombor siyasot óilde ki, ziín koume gorér, ibare en hoó tonzimi siyasot. Ede tonzimor maze ekkán moksud asé, ar tonzimor maze hodún manúic asé, iíne beggúne miliyére, hondilla way loiyére tarár moksudtú fura goittó sa, iyan moksud táke, ar moksud beci bák tonzimi inor, tonzimor uore kissú highlight goron, tonzimor maze manúic asé de inor uore kissú highlight goron, endilla moksud táke. Ei jinis inore gorí faille, te koumor ham kissú ar zodi ói fare de óite gele, óilo, ói no fare de óite gele, eto beci boro problem no. Iín óilde tonzimi siyasot. Te ibár zoriya ki ó hoile, koumor ekkán faida óde, dhoóñr ham aiccé niki, ham iyan loiyóre zodi se organization tar tonzimor hono dahóttu bazer, otóba tar faida tokka homor endilla óiye de óite gele, ibá oinno tonzimor dóilla mili zuli ham gora fore de zagar maze no za. Na, ekela zaitam. Ar no za de iyanore yó bas ikká ikká gorí dhoilla bodhoilla hotá loiyóre maincóre buzái dibálla buliyóre kucíc gore. Sóiyi yián buzái dibálla buli kucíc no gore. Te endilla ói táke. Iín óilde tonzimi siyasot. Iín koumi siyasot no. Endilla yó tonzim loi loiyóre, uggúa uggúa tonzimor fisé uggúa uggúa manúic táke, yáttu bec dehá no za. Bútore tákile yó hoói no fari, lekin koumi bela, tonzimi bela duñre de uggúa uggúa manúic dehá za. Tonzim boro nam diyé de endilla ók, cóño nam diyé de endilla ók, fura, zendilla nam dibo dók, dehá zadde éçe bútore, koumolla ham goredde éçe bútore, ekzon ekzon tonzim. Ítara tará tonzimi siyasot gore. Koumor ekkán boro moslahat aiyé dóti gile, faida aiyé dóti gile, yíanor maze tarare tonzimor kissú siyasote bañdá de, koumi ham yían gorí no fare. Endilla hodún tonzimi siyasot ó añárar koumor bútore asé. Toi tonzimi siyasot goredde manúic igine, endilla independent, mustakil bábe kissú ham goredde activist buli hoiyére, koumor bútore asé, íba óilde sair lombor. Toi ítara gore ki? Ítara gore de ín, ki hoile yían hono honikkattú buzái diya no forer, tara Facebook, Twitter, endilla, email, website ere leki leki di raikké. Toi añí barir maze ín di loiyére tuáñrare añí dahái di, ki gore hoile, ítara advocacy gore buli hoó. Siyasot gore de yían no hoó, leadership der buli no hoó, ítara advocacy gorer en hoó, otóba lobby gorer en hoó, otóba human rights activities gorer en hoó, human rights or kissú ham gorer en hoó, otóba kissú media r uore ham gorer en hoó. Ei sairgúa lofzó zudi tuñí research gorí soó dóti gile, ínor maáni yó faiba, añárar koumor fura siyasot ei lofzó ínor bútore gurer. Tonzimor nam di, tonzimor nam di di baade yó kissú koumolla goredde nai asé, ín ki hoile, ei sairgúa lofzó hoilam diya, ei lofzó íne buzá de, e ham ín loiyére gore. Ín hono koumi siyasot no. Ín koumi siyasotor maze modot faibálla buliyére hono ek uemma gorá forede ham ókkol, lekin ín koumi siyasot no. Toi ei zin daháilam añí, ín óilde bái añár tuáñr koume, Rohingya koume goredde siyasot. Toi siyasot íba notija ki óibo hoile, toi siyasot ín noiya no de tolla buliyére, e furana zomana óite añárar koumor siyasot íyan ói aiccé de hísabe, tuáñra hoi faro result notija yó ki nille. Koumore zetobar fiça diye, etobar fiça háiye cánti goríyere, decóttu nile zaga óile dai goi, yar opposite kissú, íyanore tíya goráibálla buliyére, otóba tíya gorái no fariyó, otóba tar right loi diyó no fare. Endilla ham ín. Toi aijó same ham ín soler, ei ham ín loiyére koumor ki faida óibo mustakbolot zaiyére, koumor right wapes aibo ki no aibo, yían tuáñra e faisala gorí faro, tuáñra dekór halotor uore hondilla. Toi eddur hoónor zoriya bái ókkol añí tuáñrare, hás gorí sual goijjó de ibáre añí koumor bútore ki siyasot soler hoódde jinis yíanore, kissú kissú jinis siyasot fúnodde hodún manúic asé, siyasot, hoódde hotá analyze goredde endilla hodún manúic asé, endilla tonzimi siyasot goredde hodún manúic asé, ar hodún international community r maze ekela ekela eilla lobby gorer, advocacy gorer, endilla kissú kissú activities goredde asé. Toi ínor notija tuáñra ódore sáf gorí buzái dilam, age yó sáf hono koumore right di no fare, aziya yó no fare, cámme yó kissú endilla koumore right di faribo de yían dehá no zar. Tóile ki gorá foribo? Sual ekkán automatically aiyér. Añárar koumottú gorá foribo de yían óilde ki koumi siyasot. Íba ki jinis? Koumi siyasot hoóde íba ki jinis hoile añí tuáñrare ekkán koumi siyasot óibálla buliyére foilla sátor maze koumottú ki lager hoódde jinis yíanore thík gorá foribo ek lomborot. Dui lomboror maze lagedde ínore fura goríbálla ki samana lagibo hoódde ínore saá foribo, añárar koumor bútore asé ki nai samana ín. Samana ín nai de óite gile, honnán honnán nai, yían fura goríbálla kucíc gorá foribo. Ar asé de ínore develop goríbálla kucíc gorá foribo. Ar eddur maze zin asé ín loiyére aste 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 gari solai age za foribo, koumor monzile moksud foóñsaibálla buliyére, fura koumor support loiyére, fura koumore fúañre loiyére, fura koumore ham diyére, koumor monzile moksud foóñsaibálla buliyére gari solai loizon, yíanore hoóde koumi siyasot. Endilla uggúa koumi siyasot zudi añára banai faijjí de óite gile, tóile añárare oinno koume yó modot dibo. Islamic world or maze asé de koum ókkol, koum ókkolottu añárálla furar. Lekin ítara añáráre modot di fare de eddur capacity añárár bútore nai. Ítarar modot loi fari de eddur capacity añárár nai. Añárár bútore unity nai, añárár bútore koumi siyasot nai. Ei obostár moiddé añáráre modot dile foillá sátor moiddé añárár gá añára maramari gorí ore hótom ói zaiyum be, en deké oinno koume, étalla añáráre modot sózoto goríbolla buli tará toiyar no. Lekin tará dili fura, tará goittó saá. Lekin añára rasta íba toiyar gorí no fari dé, oinno koumor support loibálla buliyére nize loi zani dé yián, dahái no zani dé aij foijjonto añárar halot endilla ói roiyé dé, oinno koume modot no dedde no, dibálla toiyar asé. Foillá sátor marattu koumi siyasot íba apnai fara foribó. Koumi siyasot bái ókkol íba doro, íba goitté duk, bolki íba gorár maidde bazu somoi nizor zindigi furai zagói, oinno ar uggwá generation ore leadership far gorai diya fore, endilla ói táke. Ar koumi siyasot goríbolla ziín homi asé, ín fura goríte beci mehénot gora fore. Te ín beci maincé goittó no saá. Himmot no gore étalla koumi siyasot maze tíyaibálla buliyére. Bolke zitará decór baáre asé, ekkána giya ham tam loiyére, gór bari loiyére itminan asé, ítara báfi dekí añáre ki fé edún hedek gora. Te hom az hom kissú kissú koumor hotá hoóit hoiyére, foto toto marir, ekkána izzot somman fair. Eddúr obosta yáttu bec añára sóiya no goróiya no. Endilla báfe, beci baáre asé dini. Tóile hátalla buliyére koumi siyasot bana hóde íba wajib ónor baade yó, íba sára koumor right fon asán no ónor baujud yó, íba tákile oinno koumor support ziín zorurot asé ín faiyum dé endilla ónor baujud yó, yián wujudot on beci duk. Koumor fottí buzala maincóttu yiánor maidde share ówa foribó. Hás goríyére koumor bútore elómdar, koumor bútore expert ókkol, koumor bútore fucála ókkol, koumor bútore noujuwan ókkol, ín beggúnottu modot gorá foribó, beggúne mili zuliyére e koumi siyasot hóde endilla ekkán, koumi leadership hóde endilla ekkán jinísore banai aníte beggúnottu kucíc gorá foribó. Yián zetodin foijjonto añára gorí no fari, etodin foijjonto añárar mustokbal añdár táibo. Toi háli politician ore gail dile no óibo. Añí uggwá mesal di, háli politics hóde yián ki, koumor zimmadari ki yián buzibálla buliyére. Uggwá family, beça beçi duwá tinno fua asé, fañs zoinna uggwá family. Beçaye eddin beçire hoódde hoódde añáttu kura gusto salunore hosur sára diyére, keñsa moris diyére, engori randiyére, beci moza goriyére aijja hána háito mone hoór. Beçi hoódde, "Thík asé, in to añár ham, añí gorí di faijjum. Bas tuáñr ekkán ham goró, zoruri samana zedún lager in beggún ekkána gorí meherbani gorí tuñí añáre aní do." Beçaye hoódde, "Thík asé." Beçaye bazarot zai, kura loiyé uggwá. Yar baade ekkán dás saiyére suri loiyé, kura íba zoñraibálla. Yar baade moris, musalla, hosur sára, hé, tel, nun zedún lage, beggún kini aní boskánar maidde ready gorí diyé. Beggún ready. Beçi aái baade ki goijjé hoilé, beçi uwá tul zane. Honnánottu hodún dile salun moza óibo hoddé jinis yián zane. Te ei hísafe, tul hísafe, kura gusto hodún diya foribó, fañs zone hána háiballa. Ere, hosur sára hobó diya foribó, baade edún umma moris hodún diya foribó, nun hodún diya foribó, tel hodún diya foribó, in di gañçi, sulat tuli diye, baade sat baade baade larat táke. Lare, ekkána nun sa, yar baade ere zuri se bec kom ói hon laile nun diya foille ekkána de, ar ekkána moris diya foille de, ar kauli diya foille de, yar baade lare, en goitte goitte salun no fuai. Bála gorí uwá. Uwái baade beggún hána háito boiccé. Baade beggúne hár tarif gorér, beçi uwár tarif gorér, hoó bála salun randi faijjós tui. En gorí tarif gorér. Toi báiyain, mesal ibá di dai, e maiyafuaye ze hammán goijjé, yián óilde ki politician or ham. Beçauye ze hammán goijjé, iín óilde ki koumor ham, koumor community leader ókkolor ham. Politician hoóde, siyasot goréde hoóde íba tuñí, añí, añárar dhélla uggúa manúic. Te íba kissú fonná goijjé, kissú demagor maidde koumor furani asé, ei hísabe lamiyére kissú duri dari ham goríbolla sar. Eddur, íba óilde politician hoóde tuáñra ya. Toi e manúic íba nizor torfóttu kissú asmanottú lamai aní engori gorí di faribó de kissú nái. Íbaye koumor bútore zudi se soru samana beggún ready asé de gile, elomdare elomdaror ham gorér, endilla, expert ókkole expertor ham gorér, fuicá ala fuicár ham gorér, noujuwane íinoré implement gorér. Endilla ói zadde gile, yar baade aiyére honnán hoddúr estemal gorá foribó, honnán hoddúr estemal goillé añára moza hána faiyum, monzile moksudot foóñiccúm hoddé yián politician-e dahái dibó. Yián gorí dibó. Maze maze, maze maze gorí zadde eçe zuri sekka belai noóile ekka lari sari dibó, age fise gorí dibó. Uzu zaibálla wa, moksudor foóñsede rasta íbar uore rakíbálla kucíc goríbo. Eén gorí loi zaibó de íbar hoóde politician. Tóile koumor bútore zudi kissú no táke, politician-e aiyé goríbo ki? Ar goríyore zudi se success no óde gile gailó keén gorí diba? Ar gail dódde gile politician asé de inor zaibógoi. Elomdar ar honó uggwá sámme politics goríbolla no aibó. Toi faida an haró. Toi rasta óilde gail tail in no, sóhi rasta óilde bái ókkol, añí yar ageyó hoóilam, koum ibá foundation sára ói giyói. Age foundation do. Koumi ki asé fura goró. Fura gorí baade, toi baade koumi siyasot aní faribá, toi baade tuáñr koumor right fa no fa inor sual aibó de. Etún foijjonto inor honó sual nai. Yián buzí logói. Ehótolla añí iyóttu táiyore koumor elomdar ókkolore, fuicá ala ókkolore, noujuwan ókkolore, expert ókkolore dawot didde ki, tuáñra fottí zone nizor nizor zimmadari ada goríbolla kucíc goró. Fottí zone nizor koumoré noiya gorí foundation dibolla zin zin lage, beggún fura goríbolla kucíc goró. Yar baade foóñre foóñre koumor ekkán koumi siyasotor platform ekkán banaibálla buliyóre kucíc goró. Yián háli siyasot goródde ítara banai dibo en hoilé gunáritta aiba. Háli koumor noujuwane banaibó hoilé gunáritta aiba. Beggúnottú mili zuli bana foribó, endilla ekkán platform ói aá foribó. Ói aáile koume future dekíbo, noóile future no, añdárotte añdárotte aibó hámica, hámicalla buliyóre. Eddúr hoiyóre añí onoráttu bidai loir. Ar sual goijjé de báiyo juwab buzí faijjó buli acá gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.